guys, jadi hari ini mau makan di rumah. Kita mau mukbang ya guys. Ini aku baru beli guys. Kita mau rasa coklat. Ini coklatnya aku ambil satu aja karena yang satu lagi buat teteh aku. Ada apa ini? Coklat. Ini yang pedas. Aku mau buka dulu ya, sebentar ya. Mau buka dulu ya. Ini aku udah ngebuka, mari kita mukbang. ASMR. Nah, aku mau langsung ASMR duluan ya. Kamu pernah yang mana? Tadi aku yang coklat. Enggak. Jagung sama bebek ke. Aku udah pernah yang ini. Yang ini. Guys, aku udah pernah yang ini nih guys. Yang coklat sama ini. Enak banget. Kalian kalau bertanya-tanya ini beli di mana? Ini beli di Jakarta ya guys. Tempat-tempatnya. Aku beli di PRJ. Guys, aku mau makan kali ya. Guys, sebenarnya itu viralnya lama. Aku kira pernah beli sih. Nih guys, kita langsung makan 3. Jadi aku udah nyobain yang jagung bakar. Bebek yuk. Aku jagung bakar sama coklat. Ini yang pedas nih. Nih kalian lihat ya pedas. Level berapa? Level 3 boy. Ini enggak sama aku dimakan karena pedas. Itu buat teteh dia ya guys. Iya. Aku seperti ya. Ini ada rasa rumput laut. Rasa rumput lautnya ada 2 ya. Coklat juga ada 2 ya. Kayaknya satu juga ada 1. Jagung bakar dimakan aku. Sama rasa barbeque 2. Yang satu dimakan bapakku, yang satu dimakan aku. Kata kalian bertanya-tanya aku punya atau enggak? Aku punya ya guys. Aku punya 2. Aku beli 2 guys di PRJ. Kalian kalau bertanya-tanya PRJ itu di mana? Kasih tahu. Di Jakarta ya guys. Kamu Jakarta mana? Aku nggak tahu. Kata apa? Nah, enak banget guys. Nggak tahu ini harganya berapa. Kakak beli yang mana aja kak? Aku beli yang ini sama yang ini nih guys. Yang coklat. Enak banget guys. Kalian yang orang Jakarta wajib beli sih. Kalian wajib ke PRJ. Ya guys, ini di si Umang ini rasa rumput laut. Guys, kalian wajib ke PRJ. Banyak tas-tas guys. Semoga aja coklat ini enak ya, walaupun udah ajur. Ini udah ajur guys. Kakak emang gak beli buat saudaranya? Beli lah guys. Kasih tahu, ngasih ke siapa aja kamu? Aku ngasih ke Ci Harun, Ci ini, sama Ci Farid, sama Ci Utuh, sama Ci Rapa, sama aku sendiri lah. Kalian jangan lupa beli ya. Terus mampir guys ke yang rumahnya di Jakarta. Takbir dulu. Yang dari Jakarta. Aku habis ke PRJ lah. Gimana PRJ? Apa itu? Sorry, maaf. Ada tetehnya sini ya. Baru kita bilang sekali. Udah diambil ya, udah diambil. Iya, jadi berkurang. Sumpah kaget banget waktu HP-nya jatuh. Deg-degan. Juga enggak waktu dibuka HP-nya jatuh ya. Iya guys. Apa? Iya. Karena bapaknya sini ya.
Juga ada aku bapaknya ini padangan mah tetehnya. Kagetan banget. Sorry ya guys. Sorry ya, maaf. Nah ini sisa 3. Isinya ada 9. Dimakan sama aku 2, 3, sisa 6 sama bapakku. Kan ada lagi. Jatuh Maaf, lagi. guys, ada yang Jatuh lagi. Udah ya guys. Udah. Dadah.